Bwskang himgari khe, bwskang himgari ba. Choba cholikha. Cholikha, choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice. Tabungni, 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 no, jogan tabungni, tabungni, tabungni. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Sati Jamatia no rape khainai rokno phasi marinai. Marinai, marinai. No rest! No rest, no rest! No justice, no rest! No rest, no rest! Aroni Sati Jamatia no rape khainai rokno phasi marinai. Baijalbari Subrai Club ni hoite chwng tini candle rally khaika, chini bukhukjwk je borok bihik bwsai kaisa Ras Mela ni phai tongo. A phai tongmani jorao 19 tarik hor 3ta, a time o borok bihik bwsai bike kai phaitani borokno je culprit rok bongni bike thutai okoi bongno khiklaiwi bini bihikno jeta romwi twlangwi kaisa jagao rape khlaimani. Chini bukhukjwk bini bwsai hinkhe Rana Soki Jamatia, chwng bongni bagwi tini kha dumani, chini kha dumani rally khaio. Hwnkhe chini amchaini chwng jotono tini takhuk bukhuk miliwi kaisa rally khaimani bini bagwino chwng chini bwrwirok obo hai khe mang tongwi buphuru chwng justice mansinai. Chini bukhukjwk Priyanka Reang songbo borok obo hai kheno chini lai thanai bosor rogo bo thwibaikha borok kwbangmano chini Kalpana Jamatia songrok bo prai wngo jotono thwikha. Chwng bongni bo tabuk bo justice maya, chwng je rapist rokno chwng naio bongni bagwi phasi order wngthung hwnwi. Chwng jeta chini bukhukjwk Aloni Soki Jamatia wngmani no ani kha bai ang abono belai khai kosto nangkha bini je ani bukhuk bai abono ang ucharon khaina se muchungya. Amoswk wngkha chwng chini bwrwirok bo jaga thangya khai samono sawi chwng hamnai, chini bwkha onek kosto manjak, chwng kha duwi tongo bini bagwi. Tei chini o sara Tripura chini kung bara obo hai khe mangda tongsinai, chwng samni thani thangwi chwng justice mannai. Chwng aboni bagwi tini chini Baijalbari Subrai Club ni hoite kaisa chwng candle rally khailaikha. Chwng niji bo kisa safety o ma tongnai sob somoi. Hwnkha khe chwng chini logi o chini sai tongwi se, chini sai phano se chwngno rokha khlai maya hwnkhe chwng bobo hai khe chwng cholinai. Abono ang jotono no takhuk bukhuk chwngno omswk sawi no o sanjani candle rally khaimano. O 19 tarigo je chini ahonok no hinmano chwng, bini uporo borok je jebabe ottachar khaikha, jebabe bini bono berena thangthani bwsai bai tini berena thangthani bike ni tikhlaiwi bolongo twlangwi Udaipur Tepania ni o Eco Park hasingo jebabe bono twlangwi soprewi je ottachar khaikha, rape khaikha, aboni bagwi chwng tini pal miliwi chwng dikkar khaio je kunu somoi bobishoto bono emnite ta sarok tong, bini phasi wngthong, abono chwng naio. chwng jotoni khunjugo no chwng khiklaina bagwi chwng tini ei awaz tisao ei chini Subrai Club ni pokho theke. Norok tini borok hoite bwswk joramo him botok khlaijak? Oro club ni theke ayang sub zonal porjonto, sub zonal theke ayang Longkapura Chomoni porjonto chwng tini him botok beraikha chati twiwi. Karon jotoni khunjugo thang kwlaithung, jotono bujithung, jotono saimanthung, abono chini biswas, bini phasi wngthung je tini bono rape khainai rokno. Abono chini sanmung. Kwbangmano Tiprajwk rok omo hai khe rape khlaijagwi tongo, hai phano borok bichar maya, hwnkhe nwng abono tamo kok kwcharnai lukurokno? Abo chwng sob somoi no chwng dikkar khai tongo, chwng sob somoi chwng chirikhok tongo, tamoni chwng chirikhok. Ei somosto rape je oro choli tongo, a rape ni bichar wngthung, abo chini sudu ekmatro oro ya, prottekti jagano abo cholinai, cholithung, choli tongo, ebong jotoni khunjuno chwng khiklai rinani chwng swkang sai tongo chini club ni pokho theke.